Ka tira kia ora tātou ko huhi mai nei i tēnei wā. Tuku mihi ana ki a koutou kua whai mai, kua whai wā i tēnei rā te tau mai ki tēnei hui ā-hiko me kī. Mōhio ana i raro i te kaupapa o Māhuru Māori, ko te hiahia a Toi Tangata i tēnei marama te whakanui i te kaupapa rā. Nā tērā, kua puta te Hui a Hiko me kī tuatahi i te reo Māori anake. Ā, nō reira, ā, e mihi atu ana ki a koe e te, e te tuakana, ā, kua whai mai, ā, whai wā ki te, te wānanga a Hiko me kī, ki tō mātou nei taha, ki tō tātou nei taha. Ā, nō reira koutou mā, ā, paku noa iho aku kōrero hei, hei tīmatahia i tēnei kaupapa, engari e mihi atu ana ki a koe Eru, ā, me kī te uri o Te Arawa, otirā Tainui waka, Ā, otirā ki tō koutou rōpū hoki o Te Puni Kōkiri e akiaki nei i a Ngāi Māori kia whakapiki i te reo Māori i roto i ōna āhuatanga katoa, ā, i runga anō hoki i tēnā, e tuku mihi ana ki te kaupapa rā e whakaaro ana kia ora ai te reo, te tinana, te hinengaro me te wairua o te ao Māori mā roto i ēnei o ngā kaupapa. Nō reira, me tuku mihi atu ana ki a koe e hoa, Uh, tuatahi ka whai wā kia, kia kōrero he koe, uh, ko wai tēnei e, e noho, engari e tū hoki ana i tēnei wā i waenganui i tēnei uh, wānanga hiko. Nō reira, uh, anei e hoa, tuku mihi ana. Auē nō, kei taku pokohiwi kaha, uh, e Tārio, uh, nāu i whakarite ai tēnei wāhanga, uh, kia pai ai te rere arorangi uh, o tēnei huihuinga matihiko, tēnei wānanga matihiko kia koutou kua tū. Kua huri taringa mai i raro i te, ā, i raro i te kaupapa tēnei o Te Puni Kōkiri, ko au tēnei tētehi o ngā kaitōmua ārahi ana i te kaupapa. Koe nō koutou e noho tapu ana i roto i te kaupapa o Māhuru Māori, tēnā koutou, tēnā koutou kua tahuri mai ki tēnei kaupapa e tīmata ai tā tāua kaupapa e Dario i raro i te whakaruruhau o Toi Tangata, o Toi Ako, Toi Tū Te Kupu, Toi Tū Te Mana, Toi Tū Te Whenua, Toi Tū tonu tō tāua reo e ora ake ai ā muri nei, ā haere ake nei. Hoi anō, i mua i tā tāua tīmatanga, e tika rā pea kia, kia whakawātea ai te wāhi ki, ki ngā iarere, ki ngā iarangi e rere arorangi ai tēnei whakapāhotanga a tāua ki ngā hau e whā, ki ngā tai e whā, ki ngā pari kārangaranga puta noa i te nuku o te ao, tēnā, e rawea mai rā te tūngau a Tāne-nui-ā-rangi, te tapatapa heke a Tangaroa, a Rongo-mā-Tāne, mārewa rā te tū a Tāwhiri-mātea, mārewa rā te noho a Rūnuku, paua te uti, paua te mutunga tūpare rā te tai a Kiwa, whakamaua te ihu o tō tātou waka o tēnei o ngā wānanga o tēnei huihuinga matihiko, o tai, toi ako, kia tūparea rā te tai ā-Kiwa, whakamaua te ihu o tō tātou waka kia kore ai e tāpepe noa mai te kumukumu a Taramainuku, ā, kia tūparea te tauihu, kia tūparea te takere, te tūparea mai rā ko te kei o tō tātou waka, kia eke ai ki Ūtātahi, kia whakamaua te waha o te parata kia eke ai tō tātou waka ki Ūtātahi, kia eke hohoro, kia eke Tangaroa, Whano, whano haramai rā te toki, haumi e, hui e, i tāiki e. Koe anō i tēnei, ko te, uh, ko te marama o Māhuru Māori, e kawea tonutia nei tēnei kaupapa ki te reo Māori, e, e ora ai te reo e tika ana. Uh, me kōrero, uh, me whakaratarata te tangata, nō reira ka mihi au ki a koutou kua huri mai. Uh, koutou me ngā āhuatanga kei runga i a koutou, koutou me ō koutou nā mate huhua o te wā, ki konei tātou tangi ai, ki konei tātou poroporoaki ai, hoi nō rā, tēnei ko te parepare me te whakaruruhau o tō tātou whare kōrero e āhuru mai ai ko te reo Māori i roto. Hoi anō ka tika te mihi atu ki a koutou, otirā ki tā tātou kaupapa, kua ruatau tēnei purapura e āta ngakingaki ana i te māra i raro i te kaupapa o Puni Reo. Puni Reo, he kaupapa i whānau mai ai i roto i ngā moemoeā, i roto i ngā āwhero a ō tātou iwi. Hoi anō, i mua i taku tīmatanga, koia tēnei ko te wiki whakanui i te oranga hinengaro e whai ora ai ō tātou whānau, i ō tātou uri i te oranga tonutanga. Kia piki te ora i roto i te hinengaro, e whiti ora ai tātou, i roto i ō tātou whānau, i te taha wairua, i i te taha tinana, i te taha kikokiko, ā, tae noa atu ki ngā whatumanawa me ngā kare ā-roto. Ā, koia tēnei ko te whakatōpū, ā, te tōpū katoa i aua whakaaro ki tō tātou whare kōrero i te rā nei. Nā reira ka mihi atu au ki a koutou i tēnā whakaaro. I tēnei anō ko te tau whakanui i ngā reo taketake o te ao. Ā, tēnei ko te tau whakanui tō tātou reo i raro i te kaupapa o UNESCO, e tika ana kia mihia, kia whakanuia tō tātou reo ka tika. E hoki ai oku whakaaro i tēnei wā ki ngā kaingarahu o te reo i kawea, me kī i noho ai rātou, i takahia atu rā, i tītakataka atu rātou i ngā, ngā kāinga o Te Awakairangi, o Porirua, i roto i te upoko o te ika, kia aha, kia whakaemiemi haere i, i ngā waitohutanga, i ngā tāmokotanga, i tā rātou kaupapa. Nā, kei te kōrero ake au mō ngā rōpū pēnei i te rōpū reo Māori, he ohu i ara ake, i mātike ake i ngā tau 70, kia kōkiri i te reo, ana ka kite ake tātou i te taha maui, matau, katau rānei o tō tātou whakaaturanga, ko te tohu tēnei, hei te mutunga iho, koinei tēnei ko te tohu i, i mōtini ai ki roto i te whare mīere i te tau 1972, i te 14 o Māhuru. Tēnei petihana i haria e Te Rōpū Reo Māori, e te Huinga Rangatahi me Ngā Tama Toa. I tapatahi tā rātou haere, i manawataki tahi tā rātou haere ki te whakatakoto, ki te uta i tēnei petihana 30,000 ngā waitohutanga i tāmokotia ki tēnei petihana kia ākona te reo ki roto i ā tātou kura. Ahakoa kekero tonu nei, ahakoa moroiti noa iho nei, ko te reo Māori kia whakaakona ki roto i ō tātou kura me ā tātou tikanga. Ā, koia te, te kōkiritanga o tēnei petihana, nō reira e whai whakaaro tātou i a Hana Te Hēmara, tērā o ngā māreikura mātāmua. I taua wā, koia tonu te māngai, tētehi o ngā māngai o ngā tama toa, o te Rōpū Reo Māori me te Huinga Rangatahi. I kakari rātou ki te ara, ki ngā ara poutama o te whare mīere, i, i, i raro rā, rātou i te whakaruruhau o ngā kaumātua pērā i a Hēmi Potatau, i a Te Kapunga Koro Dewes, rātou i aua tau. Nā, ka kōkiri rātou ki te whare mīere, ka whakatakotohia e rātou tēnei petihana ki mua i te aroaro o ngā, o ngā mema paremata i taua wā, me taku mahara ake i reira a Matiu Rata, i reira anō a Whitu Tirikātene, ngā mema Māori i roto i te whare mīere i taua wā. Nō reira e tika ana kia whai whakaaro ki, ki ērā, ki a Hana, ki a Sid Jackson, ki a Te Kapunga Dewes, ki a Hemi Potatau, ko rātou kua, kua whetūrangitia, ana, kua mahue mai ko tātou 47 tau ki muri nei, e kōkiri tonu nei i te āhuatanga e pā ana ki tō tātou reo. Nō reira koia hei tūāpapa mō ā tātou kōrero i tēnei rā. Kei reira ko te, ko te whakaaro nui i tā rātou i whawhai ai, i tā rātou i kōkiri ai, i tā rātou i pakanga ai i tēnei petihana reo Māori. Nā, i roto i te āhuatanga e pā ana ki te reo Māori, puta noa i ō tātou, puta noa i ngā momo horopaki katoa, engari kia hāngai pea te horopaki ki te hākinakina. Uh, nō te tau 1999, i rongo i tīorooro ai te reo rōreka o tēnei o tātou māreikura o Ngāti Kahungunu, o Ngāi Tūhoe, te reo o Hinewehi Mohi. Nā, ki te papa tākaro matua i Ingarangi, ki te pane tonu o te Karauna, kāre he wāhi tua atu pea ki te, ki te ihu, ki te whatu, ki te pane tonu o te Karauna rā, ki, ki, ki tēnei wāhi e kī nei ko Twickenham, otirā ki Rānana, i whakatō ai e ia te reo Māori, te waiata tira, te waiata hīmene a te motu, ki te reo Māori i taua wā. Nō reira, hei, tua, hei tuapapa anō hoki i a tātou kōrero e hoki ai uh, ta, ōku whakaaro uh, ki taua wā. Ka mutu ki te kapa, engari ki tēnei o tātou tuāhine, tēnei o tātou korokoro tūī, nōna te reo waiata ā-tira i, i uru ai ki roto i ngā whatumanawa, i roto i ngā kare ā-roto, i roto hoki i ngā hinengaro, kaua o te motu nei o Aotearoa anake, engari ki te ao whānui. Nō reira, arā te horapa, arā te marara o te reo ki a Nunui mā, ki a Roroa mā, ki, ngā, ki te wenerau a te tini, ki te murua a te mano, koia tēnā, e tika ana pea ngā kupu whakamiha ki a Hinewehi, i tōna māia, i tōna taikaha, i tōna pakari, kia waiata ai te waiata a te motu ki te reo Māori. Ā, haere ake nei, ā mohoa nei, ā, e haere tonu ana te wairua o tērā whakaaro i roto i ngā momo hākinakina katoa. Ahakoa i tīmata mai ki te whutupaoro kua horapa ki ngā momo hākinakina katoa, poi tarawhiti mai, poi pātū mai, poi tūkohu mai, ā, poi waka mai, ā, katoa, katoa kei ngā momo hākinakina katoa. Nō reira e tika ana kia mihia tērā māreikura, manu korohī o te nehenehenui. Nā, i roto, i roto i ngā rangahau uh, reo Māori, uh, tērā pea e mārama ai ki ētahi o koutou, uh, ko te ahu o te reo Māori, ko te rangahau reo Māori tēnei, uh, i rangahaua, mai noa pea i te rangahau Māori whakamutunga i mua atu i tēnei, uh, i a Richard Betson, rawa ko tōna hoa rangatira, a Nin, a Nan, i whakahaeretia i ngā tau 70, 76, 77 nō muri mai te petihana reo Māori. Koia tēnei ko te ahu o te reo Māori i whakahaeretia i raro i te kaupapa o Te Taura Whiri, otirā nā Te Taura Whiri i te reo Māori, i raro i ngā ahorangi me ngā pukenga o ngā whare wānanga e whakahuahuahia ake nei, ko Ahorangi Rāwinia Higgins, Tākuta Vincent Olsen Reeder, rātou katoa ko te, ko te tākuta nei a Jessica Hutchings. Nā rātou, otirā, i whakahaere i tētahi rangahau, nā, nō taua, nō tēnei rangahau, i whānau mai ai uh, ētahi o ngā whāinga me ngā whakakitenga. Nā, ko au tētahi o ngā, o ngā pūrangahau i whai wāhi uh, ki te rangahau i te reo i roto i te, te rohe o te tonga o Tāmaki. Mātou ko tō mātou ohu, uh, i, i uia te pātai, ngā patapātai ki ngā whānau 53, ā, e pēhea nei te ora o te reo i roto i a, i roto i a rātou, i roto i ō rātou kāinga, i roto i ō rātou whānau, i roto rā i, i ō rātou hapori. Me kī ko te kupu hapori he kupu uh, uh, me kī kua whakamahia nuitia i tēnei wā, i, i mua ko te kupu kāinga. Nō reira kia mōhio ai tātou i roto i ō tātou kāinga, pēhea nei te ora o te reo i roto i ō tātou kāinga. Ana ka, ka Ki roto i te tonga o Tāmaki, ki te rohe o Te Mānuka, ā, e, kua tū, kua tū tino Māori, Māori nei o tātou whānau ki tēnei whaitua. Ā, ki te kei o te waka o Tainui, ā, e tika ana kia whakahuahua ēnei kupu, nā te mea kei te kei o te waka o Tainui, e kī ana o tātou uri o Tainui, ko, te, ko Tāmaki ki raro, ā, koia tēnei ko te rohe ā, o te kei o te waka o Tainui, te whaitua o Uenuku, ā, ko te mānukanukatanga o Hoturoa, ērā momo ingoa e tika ana kia whakahuahuatia, nā te mea ko tēnei kāinga he kāinga kua roa e nohongia ana e ō tātou whānau. Mai, mai, mai. E noho Māori ai, e noho pakari ai, e noho rangatira ai tātou i ō tātou whenua. Nō reira, koia tēnei ētahi o ngā whakakitenga e rere ai te reo, e tino rere ai te reo, nā te mea kua noho Māori mai rātou i tēnei kāinga o te Mānuka, Manukau, otirā tēnei rohe, te tonga o Tāmaki. I, i runga i taua wairua, i, i puta mai ētahi kōrero i, i, i te hunga i, i whakahoki, i whakautu i ngā pātai, me tā rātou tino, tō rātou tino hiahia, tētahi o ngā tino whāinga kia whānui te horapa o te reo i tua atu i ngā horopaki e mōhio nuitia ana e tātou, arā, ki ō tātou marae, ki ō tātou kura, ki ō tātou whare karakia, kia, kia hōrapa, kia māhorahora tonu te reo ki ērā horopaki. Nā te mea ko ētehi o ngā pukenga reo, mātanga reo e mea, i mea mai, i whakahoki mai te kōrero ki a mātou, ko te hunga rangahau, ka mutu ana, ka mutu ana te kura, hei te toru karaka, ka hoki ana ngā tamariki ki te, ki te kāinga, mai te ao Māori, he ao Māori ki te kura, engari ka hoki ana, ka hoki ana ki te kāinga ko tahuri pea ki te reo mā, ki te reo Pākehā. Nō reira, ko te tōmina, ko te hiahia tonu i roto i ngā whānau i tēnei takiwā, kia reo Māori, kia whai horopaki anō i tua atu i te kura, i te marae, i ngā wāhi e mōhio nei tātou. Nā reira, nā reira i whānau mai ai ēnei tūmomo moemoeā i taua ariā. Kia māhorahora te reo ōpaki ki te takiwā, ana hei tohu whakarauora i tō tātou reo, kia whakarāhuitia. Ahakoa kāre au e pai ana ki te kupu whakarāhui, nā te mea e tika ana, mehemea Māori tonu nei ō tātou whakaaro, me Māori katoa te ao. E, kia kaua tātou e whakaroherohe. Engari i roto i te wā e whiua ana tātou e, e te hau pūkeri, e te ua marangai, e ngā tai whawhati o te wā, kei te kōrero ake au i, te, i ngā aupēhitanga uh, o te wā, uh, me kā tonu tātou ki te whakatū wāhi haumaru e rere ai te reo Māori. Uh, koe no taihoa ake nei au ka, ka hoki mai ki tērā kōrero uh, mō ngā uauatanga me ngā pēhitanga. Nā, kia kōrerohia ake au i te, te wāhi ki te ture, ki te ture o te reo Māori. Uh, I roto i te hīkoitanga, i roto i, ngā, i te kawenga o te petihana, i te tau 72, ka roa, ka roa, ka whakaaro ake te kāwanatanga kia tū he rā kotahi nei ki te whakanui i tō tātou reo, Ā, taka te wā, ā, marā noa atu te wā pea, ka tau ki te tau 1987 te tau ka whakatūria e te Kāwana te taura whiri, te taura whiri i te reo Māori, hei taura whiriwhiri i ō tātou reo kia kotahi. i raro i taua kaupapa, ā, ka, me ngā ture e hāngai pū ana ki te reo Māori i taua wā. I raro i ngā oati o te Tiriti o Waitangi, i raro i taua kaupapa kia, kia whakarauora i te reo i taua wā. Nā, ka eke tātou pea ki te tau 2010, 2000 ngahuru mā ono, ka puta ko te ture hou nei, ko ngā whakahaunga o te ture Reo Māori 87. Nā, i raro i taua kaupapa, roa te wā i waenganui i te tau 99 ki te, te 2000 tau me te 2000 ngahuru mā ono, ō tātou rangatira, ō tātou kaingārahu o te reo, mātanga reo e wānanga ana me pēhea te reo Māori e tino ora ai, ā, i roto i ēnā wānanga, te paepae motuhake, ērā momo ohu ka, ka whānau mai ko te ariā nei, ko ngā hua o te reo. Ngā hua o te reo i tū ai ko te, te whare o te reo mauriora. Ana, i raro i ngā oati o te Tiriti mō te wā tuatahi e noho, noho ai te Māori, ngā iwi o te motu, ngā hapū o te motu, ngā whānau o te motu ki roto i te whare kotahi o te Karauna. Arā, e noho mai ai ko te tara, ko te, ko te maihi Māori ki te tara nui o te whare e noho mai ai ko te maihi Karauna ki te tara iti, ā, kei raro i te whare o te reo mauriora. Nā, i raro i, i raro i taua kaupapa i tū ai ko Te Mātāwai hei amo tītoko i te maihi Māori, nā, kua kite ake i te huhua o ngā rangatira i noho mai ai i tēnā o ngā maihi, i raro i tēnā maihi, e, hei, hei whakakanohi, hei hāpai, hei whakarauora i te ūkaipōtanga o te reo i roto i ō tātou whānau, i roto i ō tātou kāinga. Nā, kai tēnei taha o te whare, ko te Maihi Karauna, e māhorahora ai te reo Māori ki a Tūmatanui mā. Nā, ko te, i raro i te, te rautaki reo Māori a te Karauna e whakahau nei, Otirā, e tō tātou Minita, e Nanaia Mahuta, Minita Whakawhanake i ngā Kaupapa Māori, me tō tātou Pirimia, e Jacinda Ardern, kia kotahi miriona, kia kotahi miriona ngā tāngata e kōrero Māori, Māori ana hei te tau 2040. He tino uh, tūmanako, he tino wawata anō tērā, uh, me te, me te titiro ake kia 1,050 mano neke atu ngā tāngata pēnei i a tātou, ngā uri Māori e kōrero Māori ana hei taua wā. Nō reira, hei tūāpapa, hei whare kōrero mō tātou kia, ana, ko tōna kaupapa kia māhorahora te reo ki ngā tūmomo horopaki. Ah, whēnei, e tautoko nei i te kaupapa o Puni Reo. E, e huri ai ōku whakaaro ināianei ki te ariā o Puni Reo, i rongo ai koutou i te āhuatanga e pā ana ki te, te ahu o te reo me ngā whakakitenga i puta mai ai, i puta mai i tērā rangahau, uh, reo Māori, te hauora o te reo Māori, te oranga tonutanga o te reo Māori, te tōnuitanga o te reo Māori, ā, i rongo ai koutou i ngā kōrero mō Te Whare o te Reo Mauriora, e tū ai tātou katoa ki raro i te, te Maihi Karauna me te Maihi Māori, otirā i roto i te, te Whare o te Reo Mauriora e ora ai tō tātou reo, me te whai i taua pae tawhiti. Koia tēnei ko te whakatōpū mai i ngā pae tata me ngā pae tawhiti katoa o te reo Māori i puia ake, i i pihi ake i te whenua, otirā i roto i ō tātou kāinga. Ā, i roto rā anō i ngā rangahau, i kite ake ko te hēhia o ō tātou whānau me, me te wawata o ō tātou, tātou tamariki kia, kia tino korikori te reo, kia tino hianga te reo, kia tino pārekareka ai te reo, kia hāngai ai te reo, kia kaha te karawhiu i te reo, kia whakarawerawe te reo, kia whakakatakata anō te reo, kia whakapāhekoheko anō ai te reo, kia whakawhitiwhiti kōrero anō ai te reo, me te whakaratarata, te wairua mūrere, te wairua harakoakoa, tūranga hākoakoa, wērā momo kaupapa katoa, nā reira i, i toko ake ai te whakaaro o Puni Reo. Nā, i raro i taku, i raro i te Maihi Karauna e noho mai ai, ai ahau ki roto, uh, i raro me kī, uh, ko, i, i whānau mai ai ko te kaupapa o Puni Reo, uh, hei, hei tūāpapa, hei horopaki kawe uh, i te reo hākinakina. I, whaka, i tahuri ai au ki te hākinakina nā te mea kai reira te nuinga o tātou o tātou whānau. I wiki mai, wiki atu, uh, rā mai, rā atu, marama mai, marama atu, uh, rāhina mai, me kī, rātū mai, rāpa, rāpare mai. Ko tātou tēnā e kawe atu ana, e, e whakakuhu ana i a tātou rānei ki ngā hākinakina. Ahakoa he aha rā te hākinakina. Na, kai tēnā kokoru te reo Māori e rere ana, kai tērā anō kokoru te reo Māori e rere ana. Nā, i taku haeretanga atu ki te poi tarawhiti a, taku, a waku kōtiro me aku tama, uh, ka rongo au i te reo Māori e kōrerotia ana ki aua kokoru. Uh, i whakaaro ake au ka pēhea ko te honohono atu, te honohono rānei, te tū te tūtakitaki mai o ngā kokoru katoa ki te wāhi kotahi, kia tino Māori ake ai te rere o te reo ki, ki taua horopaki. Nā, i au i Waitakere, i te, te papa tākaro o Te Pae, i whānau mai ai tērā whakaaro i reira. Nā, i roto i ēnā wānanga me ngā rangahau hei taunaki i ōku whakaaro, ka, ka whānau mai tēnei whakaaro ko te puni, ko te whakapuni i te reo. Nā, ko te kupu puni, he kupu i mahi i whakakōrerotia ai o tātou tūpuna uh, mō te wā i, uh, i huri haere rātou, i whakatīhake noa rātou i te roa o te whenua, i te nuku o te whenua. Ehara i te mea he iwi noho ki te, ki te kāinga kotahi noa iho nei, kāo, ka puni haere. Nō reira, i whakaaro ake au he aha pea tētahi kupu pai, ā, atu i tōna hāngai ki taku manatū, taku tari kāwanatanga o Te Puni Kōkiri, ko te puni kōkiri tonu i te reo kia ora ai, kei reira anō ērā ariā, kei reira anō ērā whakaaro. Ā, ko te puni e kore e noho ki te wāhi kotahi. Ā, ka nuku, ka neke. Ka kori, ka kauneke, ka, ka kaunuku. Ahakoa ki hea, ka kawea tonu tērā whakaaro, te whakaaro o te reo Māori. Nō reira, ko te punitanga tēnei o te reo, ahakoa he aha te momo puni, ahakoa puni taitamariki mai, puni taiohi mai, mātātahi mai, puni kaumātua mai, he puni anō tērā. Pēnei i a tātou e puni matihiko nei, puni kōrero nei, he momo puni anō tērā. Nō reira, koirā te whakamāramatanga o te kupu puni, ka whakapunitia ki, ki te reo. Nā ka tano ka, ka ara ake mai he pātai uh, mai tētehi. Uh, kāre mōhiotia ana ko wai tēnei, engari whakamārama mai kua he aha tēnei mea te tau o ngā reo taketake o te ao. Ai, koinei te tau, ko tēnei tau tonu, uh, te tau uh, 2000 ngahuru mā iwa i raro i te kaupapa uh, o UNESCO, nā, ka, katoa katoa ngā iwi taketake, ko te reo Māori anō tētahi o ngā reo maha, uh, ahakoa i reo maha, he nui ngā reo e tāmatemate ana ia, ia rā, ia wiki. Nā, kua waimarie pea tātou o te motu nei i te kaupapa rā, te Whare o te Reo Mauriora, hei whakahaumaru, hei whakarauora anō i tō tātou reo. Nō reira, pai tēnā, he rawe tēnā pātai. Koia tēnei, ko te tau whakanui, tēnei tau e noho nei tātou. Ahakoa Mahuru Māori, ko te, ko te tau nui, tau mai noa te tīmatanga o tēnei tau, tae noa ki Hakihea, koia tēnei ko te tau whakanui, i, i tōna tikanga whakanui i ngā, i ngā reo taketake. Tēnā koe, tēnā pātai. Ai, karawhiua mai ngā pātai e hoa mā. Uh, ai, nā, ka nui pea ngā kōrero mō te, te ariā o puni reo. Uh, tēnei wā. Nā, e tika ana pea me mātā, kei, ngā, kei te tāhiwi, kei te roro tonu o ngā whakaaro, kei te mahau rānei o ngā whakaaro, ko te, ko te iwi, ko te whānau, ko ngā whānau, ko ngā hapū, ko te hāpori. Tēnei kaupapa mō te hāpori, mā te hāpori, nā te hāpori. I tīmata ai i te tau, i tērā tau, ko te tīmatanga mai, te oroko tīmatanga mai o te puni reo, ko tōna puni reo tuatahi, ā, ko taua puni reo tuatahi, ko te puni reo Poitarawhiti. I moe ai mātou o te puni kōkiri, i taumau ai mātou ki Poitarawhiti i Waitakere, i te aroha nui, i te ngākau nui me te ngākau mahaki mai o tērā o ngā ohu, a Kath Henry, a Tabitha, Tabitha, a Karen, o tēnei o ngā whare whakaruruhau i te hākinakina, ki Waitākere, ara ki te papa tākaro o Te Pae, ki te uru o Tāmaki. Nā tēnei papa tākaro, tēnei wāhi tākaro, kai reira ko te nuinga o tāua whānau e, e, e hākina, e hāputa ana. i, i ngā rā katoa o te wiki. Nā, ko aua kokoru i whakakotahi kia tū ai te puni reo tuatahi. Nā, ko te puni reo tuatahi i tū ai i te marama o Haratua i tērā tau, i tukuna atu te tono ki ō tātou whānau, ki o, otirā ki a, tā, ki a tātou kura i roto o Tāmaki, 64 ngā kapa i rēhita mai. Mai ngā kura 46 me taku mahara ake kua piki ake i tēnei tau i te rohe o Tāmaki Makaurau. Mō te aha te take ko te oranga tinana he oranga reo, he oranga tikanga. Ko te oranga wairua tonu tērā. Ko te oranga tonutanga o ō tātou whānau ki roto i te horopaki. I wawatatia ai ō tātou whānau i roto i ngā rangahau a Te Ahu o te Reo. Nō reira, kia honohono haere ai tātou i ngā, ngā momo wāhanga o tēnei rangahau i, i, i pihipihi ake ai tēnei kaupapa o Puni Reo Poitarawhiti. Nā, i roto i tēnei, i roto i ēnei whakaaro, i whakaaro ake au me pēhea uh, e wānanga ai mātou, e āta wetewete ai mātou, e tātari ai mātou i te reo e hāngai, hāngai tika atu ana ki te poitarawhiti. Tēnei, uh, weno, ko te kupu tonu o poitarawhiti. I ahu mai i whea, uh, i ahu mai, uh, ehara i te mea i taka, mai, taka noa iho mai i te rangi, uh, hoi anō i runga anō i ngā wānanga i wānangatia ai. Me taku whakaatu atu anō i a koutou, roa te wā ngā mātanga reo i raro i te kaupapa pea o, taur, o te Taura Whiri i te Reo Māori, i whakaputaine rātou te pukapuka hākinakina tahi me te rua. Tērā, ērā rangahau, ērā wānanga reo, ērā ka kohikohia, ka whakaemihia ngā taikākā o tēnei mea ko te hākinakina poi tarawhiti. Waimarie pea au i tēnā rauemi a Te Taura Whiri, whakaputaine rātou i te tau 1989 te tau, puta te pukapuka tuatahi, ā, nō muri mai ka puta, puta mai te pukapuka tuarua. Nā ēnā rangahau me ngā rangahau tonu i taku rāngai i noho ai ahau ki te ao pāpāho, ā, koinora ko te whakapāho i te reo hākinakina mā ngā iarere me ngā iārangi otirā mā mā Whakaata Māori i roto i ngā tau, otirā te hongere o te reo Māori, i whakapāho ai mātou i ngā hākinakina o te poi tarawhiti, te rīki, te whutupaoro, te poi tūkohu, ētahi o ngā tino hākinakina i whakapāhotia ai mātou. Nō reira, i reira tētahi pātaka kupu, ā, hei rāwekeweketanga māku, mā, mā, māku hoa rangahau. Nā, ka, ka whakakotahingia ngā, ngā kupu katoa ki te waihanga mai he rauemi e hāngai tonu ana ki a tātou rangatahi, me ōna kēmu katoa i runga. Ko taua, ko taua kōrero rā ko te whakapāhekohekotanga i tō tātou reo. Me pēhea e ratarata ai ō tātou a whānau, ka mutu e, e ratarata ai a tātou tamariki, me hāngai tonu te reo ki a rātou. Uh, kei hea uh, tātou tamariki e haere ana, kai runga i o rātou i waea, i papa, rorohiko mai, rorohiko atu, nā koe nā te ao o nāianei. Ki ana te kōrero, kua tae tātou ki te muriwai, o te ao pakeke, te ao kaumātua whenei i tēnei pakeke nei e kōrero atu nei ki a koutou, me te, te muriwai o te hunga rangatahi. Nō reira ko te tūhonohono mai, ko te pūtahitanga mai o ngā ao e rua. Ana ko te reo a koro, te reo o koro o kui mā, e whakakōrero tonutia ana ma te ao matihiko nei, ma te ao taupā ngā matihiko, tautono pūmanawa rānei, ēnei momo kupu, kua, kua titoa, kua hangaia mai hei, hei reo mō tātou mō te wā, mōhua nei, mō, mō ngā rā nei. Nō reira, ko te hanga mai i tētahi rauemi mā te, te tautono pūmanawa e māmā ai te, te whātoro atu uh, o ngā tamariki uh, ki te ako i te reo. Ki te ako i te reo e hāngai pū ana ki te horopaki o te poi tarawhiti. Nā, whakarārangi katoa mai uh, ko ngā momo kupu. Nā, i konei ka, ka, ka tīkina atu ētahi kōrero hei whakaatu atu ki a koutou i noho wānanga ai mātou i te tiki atu i ngā momo kupu uh, poi tarawhiti. Uh, na, te hunga tautoko i tēnei kaupapa, nā, pau ngā wiki, pau ngā marama mātou e wānanga ana, he aha rā ngā kupu e tōtika ana mm. uh, ki tēnei horopaki o te poi tarawhiti. Nā, ngā momo kākahu, ka whakamaua e ā tātou tamariki, ehara i te mea mō ngā kōhine noa iho, engari mō ngā taitama tāne hoki, i uru whakakū anō i a rātou ki tēnei hākinakina. Koinā te rerekē pea o te whakaaro, ehara i te mea ko te hākinakina poi tarawhiti nei mō ngā taitama wāhine mm. noa iho, mō ngā kōhine noa iho, i tangohia katoatia, i unuhia katoatia ngā whakaaro Pākehā ka, ka kīia mō te katoa. Ā, nō reira i, i he whakakuhu anō i a tātou taitama ki tēnei hākinakina, kāre he katinga o te whakaaro. Ā, ka whakaingoatia ngā momo kākahu, ngā, ngā pare ā, ki ngā ingoa Māori. Ana, inā rā te whakaaro i roto i a mātou, i a mātou e wānanga me pēhea e, e, e hono atu ai mātou ki tētahi ariā Māori. Nā reira ka kite ake koutou uh, i ngā momo kupu i, kua tīkina atu e mātou, otirā ēnei kupu uh, i, ko ngā momo kauau mārō, ngā momo uh, paparanga, uh, otirā ngā momo kōkiritanga uh, i, i whakamahia, i kōrero nuitia ai e ō tātou uh, mātua, e ō tātou tupuna. Nō reira, ko, ana, ko ngā ringa tītere, uh, ko te tarawhiti, mai rā nō ko te kōrero mō te tarawhiti i ō tātou uh, pakeke, uh, ko te, koia ko, ana, e, e uru ai, e ō ai tētahi uh, taonga ki roto, ki reira whakapūmautia ai. Ana, koinei ngā momo kupu i wānangatia ai, ehara ko ngā momo kupu i wānanga mō te hunga kaiwawao, mō te hunga tākaro, tae noa atu ki te hunga tautoko i ngā tātā. Nā, ēnei kupu e kōrero nuitia ana e ngā tamariki ki roto i, i roto i ngā kura, ka wānanga anō rātou ki ō rātou pouako, ki ō rātou hoa, ki, ki, ki ō rātou ākonga, ā, ka tū ki te papa tākaro, tau ana. Koinei te hunga, nā reira, he, he whakaatu atu ki a koutou te mahi, ngā, te hāpai o, me ki o, o muri. Nā wai rā ēnei ngā pātaka, te, tēnei pātaka kupu i whakamatihiko, matihikotia ai, uh, ko Maireo Studios. Uh, ko tēnei tētahi he, he, he uri nō tātou, otirā nō, nō roto o Waikato, nō Tainui, nō Ngāti Tūwharetoa, nō Ngāti Uenuku, nō Ngāti Rangi, arā, nō Ruape'u, anō hoki, tēnei o tātou uri a Kāwana Wallace, kei te, kei te takiwā o Rāhui Pōkeka e noho mai nā. Rāua tahi ko tana tāina, a Wiremu Wallace, nā rāua i whakapātakahia ēnei kupu katoa ki te matihiko, ki te taupānga matihiko, arā, te app, te reo Pākehā. He kēmu anō i whakahaeretia e, e mātou. Bueno, ka tukuna anō tēnei rauemi mā koutou hei, hei pānuitanga, hei whakamahinga mā koutou. E hoki atu ai ki tā tātou whakaaturanga. Ai, nā reira, tērā, tērā. He pātai? Mm -hmm. Ai, ko te reo, ki, ki a koe, ana he pātai kua, kua whiua, kua tukuna mai, ki a koe koutou ko te reo Māori te ngākau o te ao kori, kori me te ao kai mō ngā uri whakaheke. Ai, ki au nei, kua kaha kitea nā ka tae pea ki tātou ki tētahi kōrero e whakaatu ai i te wairua o tēnā pātai. Ko te hākinakina tētahi waka. Kei te, kei te moana me pēnei pea taku whakautu i tēnā pātai e rangatira rawa atu. Ko te hākinakina he waka nui, e, engari koia tonu tētahi waka hei kawe i te ao i te, i te ao korikori, i te ao uh, e ngākau nui ana, e ngākau, e matapopore ana ki tō tāua reo, uh, e manawairi māro ana ki tō tātou reo, kei reira ētahi tino painga i roto i te hākinakina. Uh, ko te kawe i tō tātou, ana kei reira kei ō tātou wharekura, kei ō tātou kura kaupapa Māori, kua roa rātou e kawe ana i a rātou korikoringa ki te reo Māori. Kei te whakaaro ake au uh, mō ngā wharekura o Hoani Waititi, uh, ngā wharekura o te motu, uh, ki a rātou huihuinga wiki hākinakina, uh, tata pea ki te 20 tau noa atu pea tēnā kaupapa e whakahaeretia ana. Nō reira, kei reira pea te, ngā whakatauiratanga. Ko tā tātou he, he pei i te waka ki waho. Uh, kia rongohia ai, kia kite ai ōna painga, ōna hua. Engari, ki au nei, ai, ko te, ko te waka o te hākinakina, uh, tētahi waka maha kei runga i te karetai o te moana e haere ana. Ara, kei reira tonu ko te, ko te waka o te kohanga reo, kura kaupapa Māori, wharekura, whare wānanga Māori, reo irirangi Māori, pouaka whakaata Māori, ko tātou he waka, he huihuinga waka uh, uh, e haere uh, ngātahi ana. Ai. Uh, nā reira, anei ētahi o ngā kupu, kua tīkina atu e mātou ka whakamahia uh, ki tā tātou rauemi, nā tātou tēnei rauemi. Ā, ka hipa te wā, ka, ka tono, ka rongo, ka pakū te rongo o Puni Reo ki ngā momo horopaki katoa, na ka, ka, ka huihuia mai ai ko ngā hau e whā o Poipātū Aotearoa ki a au, ki a, ki a Te Puni Kōkiri, ki a mātou ko My Reo Studios, ki te aha, ki te whakatū, kia, kia hangaia mai e rātou. tā rātou ake rauemi reo, otirā tā rātou kaupapa rumaki reo ki te reo o Poipātū. Ana, ko te poi, ko te pōro, ko te pātū, arā, ko te, ko ngā pakitara o te whare. Ki te reo, kaua ko te patu. Ā, ko te pakitara ki ētahi, ki, a ngā, ki, ki ngā uri o te Tai Tokerau, ko te pātū. Nō reira, he māmā noa iho te tiki atu i taua kupu, ā, ka hangaia mai e mātou, ka noho tahi mai, ko mātou ko te komiti, te uepū me kī o ngā hau e whā ki te āta wānanga, ki te āta tātari. He aha tēnei reo ko te reo poipātū? Nā, ko ngā hau e whā o, o Aotearoa, kua mara noa atu pea te wā, tata tonu ki te 40 tau te roa, tēnei ohu e, e kawe ana ā rātou uh, whakataetae o te motu Ehara i te mea ki te reo Māori, engari ki ā tātou tikanga Māori. I whakaaro ake, i puea ake te whakaaro i a rātou, i tā rātou kite atu, i tā rātou rongo atu i te puni reo, i te kaupapa o Puni Reo Poitarawhiti, tō rātou hiahia kia, kia rite tahi rātou, ki, eh, kia tū mai ai he kaupapa e, e ako ai, me kī, e ako ai ngā, te hunga tākoro ki te reo o te poipātū. Nā, rite tonu ana te mahi. Ka noho ka wānanga, ka tātari, ka whakakao mai, ka whakakaoa katoa mai ngā kōrero ki te, te taupānga, ki te pātaka matihiko nei. Ana, ka rere anō tērā kaupapa i te, te paunga o tērā tau, ka rewa ki te motu, ana, hei tēnei tau ka tū anō te whakataetae ā-motu ki roto o Taranaki. Nā, ka, ka haere tonu ēnei momo rauemi hei whakaakoako i a tātou tākoro i, e, hunga i ki reira. Nā, nō te paunga o tērā tau rā anō, ka tae mai a Wiremu Mato, rātou katoa, ko Danny Maera, rātou ko Danica Walker, ki taku aroaro me tō rātou hiahia kia, kia tōia tēnei kaupapa ki roto i, i roto i te horopaki o Ki Ōrahi. Nā, e mōhio whānuitia ana e tātou ko Ki Ōrahi he kaupapa, he hākinakina tāukiuki, nō tua whakarere, Kai reira kē te reo, kai reira anō ngā tikanga Māori, nō reira ko tā rātou he, he momo rangahau. He momo rangahau i te reo o Ki Ōrahi. Uh, nā te mea tā tēnā rohe, tā tēnā whaitua, tā tēnā whārua rānei, tōna ake reo, uh, i, i ruku ai rātou ki te hōhunutanga. Rātou ko waimarie pea tātou, uh, tō mātou ohu i a Tākoha Rōpati, me tana, tana mahi rangahau ki te noho tahi ki ngā pou reo, ki ngā mātanga reo, ki te rangahau i te reo e tōtika ana mō te kiorahi. Nā, e wai tēnei kaupapa ki te kaupapa a Wiremu, otirā o He Oranga Poutama, Iwi of Origin, i te marama o Whiringanuku o te tau kua mahue ake nei. Uh, mo koutou e hiahia ana kia kite mai te kanohi, pai ake pea kia kite i ngā, i ngā whakaahua uh, o te kaupapa o Puni Reo. Nā, he, he, he pērā tonu ana, he whakaauaha i te reo, he whakatinana i te reo o Kiorahi, e hoki atu ai ki ngā, ki te papa tākaro o mua, ki te ahu, ki ngā momo pou, ngā pou e waru, ko te roto, nā, kai reira anō, ngā whakamārama e hoki atu ai tātou ki ngā kupu hēteri, ngā tūtei o mua. Nā te mea ko tā, ko tā tētahi ohu he kōkiri, tā tētahi ohu he, he ārai. He ārai ngā he tiaki rānei, he whakanuku i a rātou, he whakauenuku i a rātou, he whakaatu anō i a rātou ki te kōkiri, kia riro mai ai rātou i te paenga. Te paenga e kōrerohia ake nei ko te ahu, ko te kī, ā, ka uru ki te roto, ka uru ki te papa tākaro. Nō reira, he nui ngā akoranga mōku ake, ā, mō tō mātou ohu e tika ai te reo i roto i te horopaki o Kī Ōrahi. Uh, E, mai te kiorahi, e huri ai oku whakaaro e, ki te, te kapo ake i, te, i ngā hirikapo uh, o, o a tātou tamariki. Uh, nā te mea kei te ao matihiko, ahakoa ki runga i te papa tākoro, arā anō tētahi ao e karapoti nei, i a tātou tamariki. Ana ko te ao māriko. E, e whakaratarata ai, i whakaratarata ai ō rātou whakaaro, i ō rātou hinengaro, kei reira. Ko tāku i whakaaro ake ai mehemea kei, kei taua ao, me ao Māori taua ao, te ao māriko e noho nei ā tātou tamariki ki roto. Nō reira, ko ngā momo ariā, he ariā Māori ahakoa ki te hākina, ki ēnei hākinakina, e hoki ai tātou ki ngā hākinakina e, i tākoro ai a tātou, o tātou tūpuna ki te reo Māori. E, he momo whakarekareka anō, na ko te māriko he whakamau mōhiti, anō, anō nei, kei taua ao koe e tākoro ana. Ko te painga atu o tēnei ao māriko e, he, he, he korikori, he momo korikori anō te mahi. Ehara i te mea kei te noho noa iho, kei te tū tekoteko noa iho, engari ko te korikori tonu o te tīnana e tārio. Āe, he momo korikori anō, ana ka mutu, he painga, ko te mutunga mai he painga ka puta. Atu i te ako i te reo, ko te whakapūmau i, i a tātou tamariki, i o tātou whānau ki te reo Māori, he painga anō kei roto i, i, i tēnei uh, tūmomo hangarau. Ana, i rewa ai tēnei kaupapa puni reo pāhekoheko ki te kaupapa, ki te ahu, ahurei te, o te pāreherehetanga, arā, Polyfest, i, mm. i tērā tau. Uh, kua tūhonohono mai ai ngā momo hākinakina katoa ki te ao matihiko e korikori ai a tātou tamariki. Nā, koinei te ao o nāianei, koinei te ao ā, haere ake nei. Nō reira, i whakaaro ake au me pēhea e noho mai ai ko te reo Māori, ko, te, ko ngā tikanga Māori eh, ki te tāhiwi o ngā whakaaro o taua ao. Nō reira, kei te tauihu, kia noho ai ko te reo Māori me te whakaaro Māori, me ngā whakaaro Māori, te taiao Māori ki te tāhiwi o ngā whakaaro o tēnei ao māriko. Ka tika, ka riko mai, ka riko atu pea ngā whakaaro i tērā. Nō reira, ko te waihanga mai, uh, arā, tā mātou tangata, uh, Kāwana Wallace, uh, nāna ēnei Myreo Studios, nāna hoki ēnei te, te wairua auaha, ēnei hanganga i, i waihanga, i whakatōpū katoa, kia puta mai ai, kia whānau mai ai tēnei rauemi ātaahua. Ai. Nā, te pātai a tērā i mua atu nei, inā koe nei, mō te waka o te reo mā, uh, mō te waka o te hākinakina hei waka a kawe i, i ngā ariā, i, ngā, i te tuākiritanga, i te ahurea, me ngā tikanga Māori tae noa atu me kī ki te reo Māori, kua kite ake i roto i te, i te tū mai o tō tātou kapa Ōpango i te wiki tonu nei, te wiki kua mahue ake nei, i tā rātou kēmu tuatahi ki Āwherika ki te Tonga, i, i tū ngārahu mai ko te tokorua nei a TJ Perenara o Ngāti Rangitihi me Kieran Reid ki te kawe ngātahi, ngā manu tātaki o te kapa Ōpango i te haka, i tā rātou haka, te, te haka o, ngā, o te kapa Ōpango. Roa i roto i ngā tau, roa te wā, kua, kua roa rawa tā tātou kapa e haka ana i te haka Te Rauparaha, nā ro, nō roto i ngā tau tata, tata nei, kua titoa taku mahara e Derek Lardelli, tēnei haka motuhake ake mō tō tātou kapa matua. Uh, kua kitea hoki Kua kitea whānuitia ngā tikanga Māori e haere ngātahi ana me tēnei kapa. I runga anō i te whakaaro, i te whakaaro Māori, te wairua Māori, ana, me te whakaaro anō i ō tātou toa Māori, a Perenara, TJ Perenara, Aaron Smith, e rongo ana i te mata e, e, pā ai ngā, e pā tahi ai ngā ihu pāreherehe, uh, tētahi ki tētahi i roto i te wairua whakaratarata, i roto i te wairua hihiri, i roto i te wairua whakataetae, uh, whakango, whakanoa anō hoki i a rāua i runga anō i te papa whakatū me kī papa horo waiwai, te pae o te riri, i pakanga ai rātou. Tae noa atu ki te kapa o Raukawa, te whare wānanga o Raukawa, e mapumapu kau ana ko te reo Māori i roto i a rātou, a rātou, o rātou pare, kua tuhia ngā kupu reo Māori pēnei i te waiata, tuhituhi, kōrero, whakarongo, titiro ki ō rātou pare, kua kawea nuitia te reo Māori e, e ngā momo kapa e tika ana kia mihi atu ki ēnei kapa, mei kore ake rātou, kua kore pea e tino paku, paku mai ai te rongo o te motu whānui, o, ka mutu o te ao whānui i te reo Māori me ā tātou tikanga Māori. Nā reira i tiki atu au tēnei whakaahua hei whakaatu atu ki a koutou i te rere, i te mahorohorotanga o te reo ki te nuku o te motu. Nā, i kōrero ake au i nā koe nei mō ngā momo uauatanga, ngā whakapātaritaritanga, ngā wero ia, ia rā. I tērā pea e, e, maha, e maumahara tonu ana koutou i tēnei tau i roto o Tauranga Moana ki te takiwā o Awanui, i, i whiua, i whiua ngā, ngā kupu whakaparahako, tāunu hoki, i tā tātou, i, i tērā o ngā kapa o Te Matapihi o Mauao, i tā rātou i ū ai ki te reo Māori. Koinei pea ētahi o ngā uauatanga ia rā. Ahakoa haere ai koutou ki ngā toa hokomaha me ō tātou whānau, ahakoa haere ai tātou ki hea, me māia tonu tātou. Me māia tonu tātou ki te kawe i te reo ki ngā momo horopaki katoa. He whakahaumaru He kimi i ngā wāhi whakahaumaru i a tātou tamariki. Nō reira ko taku, um, taku mihi atu ki, te, ki ngā wharekura, i tō koutou māia, ngā wharekura o Tauranga Moana, i tā koutou māia ki te kawe i te reo ki roto o Tauranga Moana, i runga i te papa tākaro o Bayfair, uh, ki ērā takiwā, uh, Bayview, i, ki ērā takiwā me taku rongo atu hoki i āhua whērā anō te wharekura o Te Raki Paewhenua i roto i ngā marama nei, uh, ki runga i ngā papa tākaro, me ki, um, ki, ki, ki te horopaki o te poitarawhiti. Ana, kare kore kua rongo hoki ētahi o tātou ki ngā momo whakawhiu ki ētahi atu horopaki hākinakina, pērā i te hutupaoro. Engari, uh, koia tēnei ko te kaupapa nui ki te whakarohe, ko te whakahaumaru rānei, me kī, uh, i ngā wāhi e noho haumaru ai, e noho āhuru mai ai a tātou tamariki ki roto i te reo Māori. Koia te, te tino wero, koia hoki pea te, tētahi o ngā tino uauatanga i te wā e noho, um, noho nei te, te motu, uh, me pēhea e huri mai ai ngā waiaro o tauiwi, o, o, o te hunga whakaweti ki tō tātou reo, kai reira, hoi anō, me whaka, me, ko tāku, me piki mai rātou i runga i tō tātou waka. Kai konei anō, ngā rauemi hei, hei akoranga mō rātou, kia pai ai tā rātou noho tahi ki te ako i ngā kupu, arā noa atu ngā rauemi hei tuku atu mā rātou ki te ako i koirā pea tētahi o ngā taiepa o te reo, tauārai o te reo i tō rātou kaha kore, kūare. Nō reira, me pēhea me te āta whāngai i a rātou, me pēhea rātou e, e mōhio ai. Uh, kei a rātou tēnā, uh, ki te ako i tō tātou reo. Nō reira, kei reira uh, ētahi uh, whakaaro, uh, whakamutunga, uh, ko ngā momo uauatanga uh, e, e kōkiri whakamua ai, e anga whakamua ai te reo Māori uh, ki waenganui i a tātou tamariki, i a rātou e tākaro ana i runga i ngā papa tākaro. Uh, e pia e. E whakamutunga. Uh, nā, i roto i ēnei rangahau uh, a Puni Reo, e, e tōia katoa ai ngā whakaaro me he aha kei tua, uh, kei tua kua waimarie a Puni Reo i ngā tautoko a, a te Puni Kōkiri, uh, tō tātou uh, tari uh, whakawhanake i ngā kaupapa Māori, uh, kua kua puia ake tētahi kaupapa rangahau hei whakawhanake kia mārō ai, kia titi kaha ai ngā pou o te, o te whare o Puni o, o Puni Reo ki te whenua, me pēhea e ora ake ai, me pēhea e, e puta tātou i te raunga iti, me kī, ki te, ki te tōnuitanga, mā roto mai i te whakapakari i a ia. Kia kite ai ngā wenewene i ngā mukamuka, me pēhea e whakakikī ake ai i ērā mukamuka, kia tino mārō ake ai, kia, kia tū kaha ai, kia tū pakari ai tōna kaupapa. Nā, i roto i ngā mahi, kua 2 tau tēnei kaupapa o te waka, me kī, te waka hākinakina o Puni Reo e, e maunu atu ai i runga i te moana, kua kite ake ai, tērā tētahi wāhanga o tō tātou waka, mehemea ko te, te kei o te waka, kua noho mai ai hei puni reo rumaki, ko tōna kaupapa, hāngai tonu ana ko te reo Māori anake, ko te whakatū wāhi kōrero Māori anake. Tērā tētahi wāhanga o te waka, ko ā tātou kura Māori ēnā. Ko ngā reo whānau Māori mana motuhake. Ana, i tērā taha, tērā kai te tauihu, kai te tauihu o tō tātou waka, ko te puni reo, reo rua, e whai wāhi ai ērā o tātou whānau kāore anō kia, kia ū, kia, me kī, kia tahuri, kia, kia kōrero, kia kawea ki te reo, kawea rātou kōrero ki te reo Māori i ngā wā katoa, kei te puni reo rua tēnā wāhanga e taea ai e ērā o tātou whānau te pīkau i te reo rua ki taua, ki taua horopaki. Ana ko te, ko te takere, kei te takere o te waka, ko te puni reo taketake o te ao. Nā, koutou e, o tātou whanaunga, nā te mea ko te, te tau whakanui te, i ngā reo taketake o te ao, ko honohono mai, ko tīmata rā te honohono mai o ngā iwi taketake o te ao, whērā i ngā iwi o Ainu, ngā uri o Ainu, ki te takiwā o, o Āhia, Nā, kua rata mai. O tātou whanaunga o Kānata, kua, kua rongo rātou, kua tino hiahia rātou ki te kawea, kia kawea tēnei kaupapa ki runga i a rātou tira hoe, kaupapa tira hoe, me pēhea e whakarauora ai te reo Māori i runga, i runga anō i ō rātou waka. Ērā kōrero katoa, ngā kōrero whakapapa, ngā kōrero hītoria, ngā pūrākau, katoa katoa ka uta ki runga i tēnei waka hākinakina. Nō reira, koia pea ētahi o ngā, ngā tirohanga, ngā pae tawhiti me ngā pae tata o Puni Reo ā mohoa nei, ā haere ake nei. Nā, ko waimarie mātou i ngā tautoko Ngā Pae o te Māramatanga me te rōpū rangahau kaupapa Māori o Ngā Wai a Te Tūī ki te kawe i tētahi rangahau e whakawhanake ai ngā wāhanga e toru o te waka o Puni Reo. Nā, koe anō, kua mutu pea tēnei whakaaturanga e mihi tonu ana ki a koutou i noho mai mō te roanga atu o tēnei hui matihiko, huihuinga, kei te mihi atu otirā ki taku tēnei o tātou manu kura, manu tātaki i tēnei kaupapa o Toi Tangata ki a, ki a koe, Tāriau, e kore mutu te pono mihi ki a koe. Tēnā koe. Mm. Ah, tēnā koe, um, Eru, uh, puta pai ngā hua o tēnei o ngā hui, um, ko rongo i ngā pātai ko puta. Tokorua pea oku pātai he pātai hoki ki a koe, uh, me haere ngā pātai uaua me kī. E whakaaro ana uh, ki te rerekētanga o ngā reanga. Ā, e whakaaro hoki ana ki rātou mā, e whakaaro ana ki toku nei koroua, he momo reo tawhito tōna, rerekē ki te reo i akona i te kura, ā, engari i runga hoki tēnā, kaha tonu i tērā te tākaro me ngā momo matahiko. Taku koroua rā, pai ki a ia ngā momo waea, ngā ipapa me wērā momo, nō reira e whakaaro ana ahau, he, he reanga he rerekē kua whakaarohia ki wērā momo mahi matihiko? Tēnei, he ngā momo reanga mō ngā kaumātua. Yeah, koirā taku nei whakaaro, e whakaaro ana ki a rātou mā e āhua hiahia ana, mm. engari ngākaunui ana ki te reo tawhito me kī, o te reo i, i, i tupu ai rātou. rātou. Nā, i roto, hei, hei whakautu i tēnā pātai, nā, mahue i au te kōrero i te wāhanga i taku noho tahi ki a Hēmana Waaka, e tika ana pea, ko Hēmana, uh, koia pea te autaua, te kaiwhakapāho mātāmua, tērā pea i te reanga o tō koroua, engari e, koia te mātāmua o ngā kaiwhakapāho Māori taketake. i tīmata ai i ngā tau 70, 80 ki te whakapāho i ngā hākinakina i te whutupaoro me te rīki ki ō tātou pā kāinga. Ko te reo i whakamahia e Hēmana, ko ngā, ko ngā momo kupu i mōhio ai i taua wā, mō te, te kairau e kōrero nuitia ana i te whutupaoro, ko te hāwhe pēke, ko te, ko te pokapū e kōrerotia ana i taua wā, ko te toru koata, ko te kupu i whakamahia ai e Hēmana mō te haika, otirā te tangata o muri, ko, tā, ko tana kupu ko te whuru pēke, mm. hāwhe pēke, whuru pēke, wērā momo toru koata, ērā kupu katoa i whakamahia e Hēmana. Nā, i roto i ngā tau tērā pea nō roto mai pea i te whakakotahitanga mai o te reo, mm. Nā Te Taura Whiri i whakakotahi ai, kia kotahi ai te reo. Koe nō ki a nei, kāre he mate o, o te tangata ki te whakahua i, ngā, i te reo e mōhio, e mātau e ana. Aia. Kāre he, ki te reo. Kāre he, ai, kia ngākau nui ai te reo. Mō te hunga kaumātua e mahi ana i ngā mahi matihiko nei, e, i ngā taupānga nei, kāre anō kia tino whakaarohia. Ko te aronga nui pea i roto, e, e, nōku pea... E rerekē taku koroua ki te nuinga o ngā koroua, rata ana ia ki ērā momo. So, koira uh, tana pātai mai ki ahau tētahi wā, he aha te tino waea mō te reo Māori? Ko kua rongo mm. mō te waea Huawei me ōna momo o roto. He aha te tino waea o te Māori? Koira tāna ki a ahau. Ā, engari i runga hoki i tēnā ko te hiahia noa iho kia tuku mihi atu ki a koutou. Ā, kua tae mai i tēnei wā, ā, te whakarongo ki ngā kōrero, ā, ā, mai tēnei, ā, uri o Tainui otirā o Te Arawa. Ā, tētahi anō e, e hiahia ana te, te whakamōhio atu ki a koutou mō ngā momo rauemi, ā, kua whakaatuhia e, e Eru, ā, i te mutunga o tēnei ka tukuna um, i tēnei momo rīkoata, uh, kia kite ai uh, wera kare tae, te tae mai, otirā kia tae ērā rauemi te, te puta atu, te akiaki i ērā atu. Uh, mehemehe pātai anō ka puta, uh, tēnā tono mai uh, i te wā kua mutu uh, te kaupapa nei. Engari e mihi atu ana ki a koutou. Uh, kia pai te rā, kia kaha tonu i, i ngā wā o te, te Māhuru Māori, otirā uh, kia kōrero i te reo i ngā wā katoa. Tautoko. Tēnā tātou katoa. Mihi ana. Ko tā.